Twebwe tujejwe gutegura iyi finale izoba kuwa Mungu itariki 29 z'ukwezi kwa gatatu. Turahamagariye kandi turateye akamo abarundi bose, baba abariko baratwumviriza canke bazotubona ku binyamakuru, baza ari benshi kuri uwo munsi kudushigikira. Twifuza yuko abarundi bose bamenye yuko urukino rwo ku musenyi, beach soccer, rukinwa ukuri kwamye. Tumaze imyaka 3 dukina, turamaze guserukira igihugu. Twifuza yuko abarundi babimenya imbere uwo munsi, bakaza ari benshi kudushigikira. Twebwe kwere muri Copa Dar es Salaam ejo bundi gihe tugiye gukina muri Tanzania, Uburundi twabaye bwa gatatu. Mugabo twabaye wa gatatu kandi urumva nibwo bwa mbere tuja mu mahiganwa nk'ayo. Je ndibaza yuko bikunze tukagenda mu zindi higanwa nka mwene izo, tuzoronka ikibanza ciza cane kiruta ico twaronse. Hanyuma twarahakwiye icigwa gikomeye cane, twarahahuriye n'ibindi bihugu bikomakomeye nka za Tanzania, Uganda, Seychelles n'izindi zisanzwe zikina izo nkino mpuzamakungu kenshi. Twebwe rero muri beach soccer y'u Burundi turiko turitegura kugira ngo umugwi nserukiragihugu ube umugwi nyene wubatse neza, ukomeye, uzo kwerekana ibintu vyiza mu minsi izoza. Ni ibintu muri komite exécutive yacu, komite ntunganyabikorwa, ni ibintu tuguma twiga buke buke, kuko ibintu bitusha abigeme ni ukugenda buke buke. No mu bindi bihugu nuko babigenjeje. Turavye no mu bindi bihugu, abigeme uca usanga hariho ukuntu umengo bonyene bamera nk'abisigaza inyuma, nk'abikumira, nk'abisigaza inyuma kandi bidakenewe. Inguvu abagabo canke bashira mu mupira w'amaguru, n'abigeme nyene barabishoboye. Ni ukuvuga yuko abigeme barashoboye nk'abagabo. Murakoze kutubaza ico kibazo. N'ukuri iryo genwa twaryakiriye neza, kandi n'igenwa rije mu gihe ciza, kandi biranakwiye kuba ngenywe muri ico kibanza cyo gutegura iryo higanwa rya finale. Ntabwo ari ibintu bitangaje rwose, ni ibintu na jewe nyene menyereye. Inkino za beach soccer ndazi nyene zikinwa, ni na jewe njejwe commission juridique, igisata kijejwe amategeko. Urumva rero muri beach soccer ndabizi neza, ndi no mu bantu bayitanguje. Urumva kuba ngenywe muri ico kibanza nuko biboneka neza yuko ndabishoboye. Turabashimiye cyane kuganira muduhaye. Murakoze cyane, kandi karibu umwanya uwo wose, igihe cyose muzoshaka kumenya amakuru yerekeye beach soccer, ntimuze mwitinye kuza kutubaza.